Lelaki paling tua umur 116 tahun 54 hari. Juga bukan orang Islam, orang Jepun. Dia beranak lahir tahun 1897, meninggal tahun sebenarnya itu yang direkodkan ya, yang ada recordnya. Cuman kalau yang nggak ada recordnya tuh banyak sebenarnya guys. Di kampung aku juga ada tuh guys yang 110 tahun lebih gitu ya. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, apa kabar kalian semua ya? Semoga sehat selalu dan dipanjangkan umurnya guys ya, dan selalu diberikan yang terbaik lah di dunia ini. Amin ya rabbal alamin. Oke, kita lanjutkan lagi melihat ceramah Ustadz Bardisa Alauddin ini guys ya. Jadi ini ada satu video yang tajuknya oke juga nih kayaknya untuk kita lihat ya. Nah ini dia di Tazkirah Ustadz. Jangan lupa di subscribe Tazkirah Ustadz. Tajuknya ramai tak tahu kenapa tak ada orang Islam umur lebih 110 tahun, golongan super centenarian. Oh, centenarian, super centenarian. Umur lebih 110 tahun. Ada guys di kampung aku tuh, ada guys yang lebih 110 tahun orang Islam itu guys. Cuman ya nggak banyak gitu ya, 1001 gitu ya. Mungkin maksudnya ini kebanyakan ya. Kebanyakan orang Islam umur 110 tahun tuh jarang gitu ya. Jadi kita tengok aja langsung ya seperti apa ceramah Ustadz Bardisa Alauddin yang satu ini. Yuk. Indo React. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatika wasahal lana abwaba fadlika ya arhamar rahimin, amma ba'du. Terima kasih yang berusaha Al-Fadhil Tuan Pengacara Majlis. Yang saya hormati Tuan Jenderal Osman Odanu bin Hamzah selaku pengurusi Masjid Talha bin Ubaidillah Bukit Jalil. Oh, Bukit Jalil. Para pegawai ahli jurukuasa Masjid Talha bin Ubaidillah. Tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Amin ya rabbal alamin. Syukur kehadirat ilahi, dengan izin dan ketentuannya kita telah pun 6 hari berada di tahun 2019. Mengikut perhitungan tahun Common Era. Ini 2019 ini berarti udah berapa 3 tahunan ini guys ya. Era ataupun Anno Domini. Syukur juga kita berada pada hari yang ke-6 tahun ke-19 dalam kiraan milenium yang ketiga, iaitu 1000 tahun yang ketiga, bermula kiraannya 1 Januari 2001 dan bakal berakhir 31 Disember tahun 3000. Kita juga berada pada hari yang ke-6 tahun ke-19 dalam abad ke-21, dan kita juga berada pada hari yang ke-6 tahun yang ke-10 atau tahun terakhir dalam dekad 2010s, 2010. Dalam masa 6 hari kita melalui tahun yang baru ini, maka sesuailah tajuk yang saya diminta untuk menghuraikan, iaitu mencari keberkatan umur azam di tahun baru. Nah, ini cocok juga ini ceramah ini untuk sekarang ya. Ini kan masih suasana tahun baru nih guys ya. Jadi ini cocok juga nih ceramahnya nih. Tuan-tuan sekalian, bila tiba sambutan tahun baru ataupun bila tiba sambutan hari lahir kita, birthday kita, maka ramai di kalangan kita yang minta moga-moga dipanjangkan umur. Itu kebiasaannya. Sememangnya umur ini benda rahsia, tidak ada orang yang tahu. Betul. Dalam falsafah orang Jawa, 5 perkara dalam hidup tak ada orang boleh confirmkan. Sama ada kita rancang macam mana pun belum tentu dapat. Apa 5 perkara itu? Siji pasti, loro jodoh, telu wahyu, papat kodrat, 5 bandar. Pertama sekali pasti umur kita. Tak pasti berapa. Tak pasti. Kalau kita tengok berapa ramai orang berusaha nak dapatkan umur yang panjang, tak panjang juga umur. Michael Jackson mati tak sempat umur pencen. Makan nasi tidak, makan roti canai tidak,
hari-hari mandi dengan air mineral ni, bukan minum, mandi. Mandi ya. Setiap hari akan duduk dalam tabung oksigen untuk bernafas dengan udara yang segar, meninggal juga. Iya. Ada orang, jangankan orang lah, kita banding dengan binatang, haiwan ya. Haiwan. Cuba tengok ada haiwan arnab, hari-hari dia melompat. Mana ada arnab yang tidak melompat dalam tiap-tiap hari? Tapi berapa purata jangka hayat seekor arnab? 9 tahun je. Iya, olahraga tiap hari. Kuda hari-hari berlari. Berlari. Tidak pernah satu hari kuda tak berlari. Mana hari-hari jogging lah. Jogging ya. Tapi berapa jangka hayat seekor kuda? 25 tahun je. Monyet hari-hari bergayut. Mana ada monyet tak pernah bergayut. Tapi jangka hayat seekor monyet cuma 40 tahun saja. Bandingkan dengan kura-kura, seumur hidup tak pernah buat apa-apa, tapi jangka hayatnya 150 tahun. Iya. Misteri ya. Lepas tu yang saudara-saudara kaki gym, jangan ingat panjang umur, belum tentu. Tuan-tuan yang tak makan nasi, jangan ingat panjang umur, belum tentu. Kesian, ada orang kita tak makan ada nasi. orang yang bilang kalau nggak makan nasi itu panjang umur ya guys ya. Kita tak makan nasi. Ada di rumah orang yang dah nasi dia makan lauk. Macam kucing makan lauk begitu. Ada yang tak makan nasi. Makan nasi gemuk kata je, la ilaha illallah. Mana ada kena mengena nasi dengan gemuk? Tak ada. Apa sebab? Gajah sebiji nasi tak pernah makan, gemuk ya. Iya betul juga. Tak ada kena mengena dengan gemuk. Awak lepas makan mencekik melengkor orang buta, memanglah gemuk. Tapi yang penting benda tu misteri ya. Misteri. Bukan cerita kan panjang pula lagi cerita rahsia umur ni. Yang kedua kata orang Jawa, loro jodoh. Jodoh. Tak ada orang boleh jangka. Kenapa ni soundnya? Cik Tak. Kenal Cik Tak. Apa nama panjang saya betul ingat dah. Dia ni selebriti lah. Cik Tak tu tua pada saya ni. Tua pada saya ni. Dia masa dia menang Ratu Cantik umur 19, suami dia sekarang baru dah jodoh. Siapa sangka? Lepas tu tuan-tuan tengok budak-budak berlari ni, diorang play-play contoh jodoh kita tak apa. Kita janganlah marah dengan budak-budak, terutama budak perempuan yang kecil-kecil ni. Kita walaupun dah 40-an 50-an, diorang play-play tanda jodoh kita kan play. Berapa banyak kes gitu. Ini soundnya ni guys, dari videonya serak misteri. Yang ketiga, telur wahyu, anugerah. Gaji lah. Anugerah. Ada orang nak mendapat anugerah, bodek sebagai nak gerak, tak dapat. Dia punya bodek cium tangan bos, berbunyi sampai ke siku cium, tak dapat. Tapi ada orang tak dapat. Dia setiap tahun macam-macam anugerah, gelaran macam-macam. Papat kodrat, iaitu nasib. Nasib kita tak ada orang boleh jangka. Betul. 5 bandar rezeki. Semua 5 perkara ini tak boleh tidak mesti banyak akan berdoa supaya Allah permudahkan. Mati misalnya, mana ada boleh jangka mati dekat mana, ke bumi kat mana? Siapa boleh rancang di sini? Tak boleh rancang. Betul. Tak boleh. Berapa ramai kita tengok orang masa hidupnya tak pernah sabarlah dia ni, tak tahulah husnul khatimah ke su'ul khatimah tu. Tapi Tuhan nak beri rezeki, meninggal dia di Masjidil Haram depan Kaabah. Iya betul. Ada seorang tu pelakon cerita Mami Jarum. Tak payahlah sebut nama, kalau tak ada kamera sebutlah nama. Meninggal depan Kaabah dengan ganti tasbih. Siapa sangka arwah tadi Ismail apa nama kalau tak salah. Ustaz penceramah belum tentu mati dalam Masjidil Haram. Betul. Tuhan punya kerja. Rezeki dia lah. Rezeki dia. Dulu orang mati kena timpa dengan kren Masjidil Haram. Rezeki. Berapa ramai orang pergi haji, dia orang 2-3 orang je meninggal. Rezeki ya. Ya. Jadi bila tengok meninggal dalam Masjidil Haram, meninggal pula musim haji, kena pula timpa dengan kren, tu dipanggil sahibul hadmi. Antara tanda mati husnul khatimah, mati ditimpa sesuatu, tu mati yang baik. Jadi ramailah jemaah kita yang mati yang baik kalau ditimpa sesuatu ya. Jadi ramai yang geng umrah masuk Masjidil Haram, semua pakat menengok kren, mana ada kren. Tu gaya melayang-layang junjung tu. Tak dapat juga. Tak dapat juga. Baik itu benda ni misteri kan tuan-tuan. Jadi yang kita nak fokus malam ni bab umur. Aduh ni soalnya umur ni videonya macam mana pun dia dah ada sukatan dia.
Maksudnya Nabi SAW dalam satu hadis riwayat At-Tirmizi, Ibnu Majah dan Al-Hakim, kata Nabi, a'maru ummati ma baina sittina ila sab'ina wa aqalluhum man yajuzu dhalika. Average umur umatku antara 60 sampai 70. Itu Nabi punya statement. Amat 60 sampai 70 ya average umur umat Nabi Muhammad ya. Kalau zaman dulu waktu zaman Nabi Nuh, terus di atasnya Nabi Nuh lagi kan panjang-panjang sampai ribuan, ratusan tahun, ribuan tahun gitu ya. amat sedikit saja umatku yang boleh lebih daripada itu. Nah, Mana sedikit tuan-tuan aja. yang dah umur 70 ke atas special lah. Tapi average Nabi sebut 60 sampai 70. Sebab itu dalam dunia dia ada rekodkan super centenarians. Super centenarians ini manusia yang umur 110 tahun ke atas. Oh. Kita ada dalam rekod 100 laki-laki, 100 perempuan. Seorang habuk tak ada orang Islam. Tak ada. Mana betul lah kalau kata Nabi Cina average banyak. umat aku 60 sampai 70. Rekod nombor 1 manusia yang paling tua umur 122 tahun 164 hari. Tua betul orang perempuan, orang Perancis. Perancis ya. Jean Calment namanya. Dia dah meninggal, dia lahir tahun 1875, meninggal tahun 1997. Lelaki paling tua umur 116 tahun 54 hari. Juga bukan orang Islam, orang Jepun. Dia beranak lahir tahun 1897, meninggal tahun Sebenarnya itu yang direkodkan ya, yang ada rekodnya. Cuman kalau yang nggak ada rekodnya tuh banyak sebenarnya guys. Di kampung aku juga ada tuh guys yang 110 tahun lebih gitu ya umurnya itu. Ada guys. Cuman ya karena nggak kerekod, karena di dalam kampung gitu kan ya. Jadi orang biasa aja, nggak cuma satu, banyak. Ada beberapa gitu di daerah aku tuh yang umurnya panjang-panjang di atas 110 semua. tahun 2013. Dan dalam dunia, negara yang paling ramai orang panjang umur Amerika, 42 orang. Dan ada seorang yang masih hidup lagi, umur 114 tahun. Dan negara kedua paling panjang umur Jepun. Jepun 24 orang, rekod dunia 110 tahun. Dia panggil super centenarian. Bawah 110 dia tak masuk rekod. 110 tahun kata Jepun ada 24 orang. Dan ada 3 orang masih hidup lagi. Jepun power. Itu tuan-tuan kalau pergi 7-Eleven Jepun, terkejut kita tengok orang pencen kerja. Kat tol dia pun orang pencen juga. Kesian kita tengok. Dekat airport semua orang tua. Dah tak mati-mati nak buat apa? Duduk takkan duduk saja. Dia bukan ada masjid macam kita. Yang dia akhirnya kerjalah itu ini. Kesian. Kita jadi kesian. Baik tu eloklah kalau Nabi sebut umur tu janganlah panjang beri sangat. Sikit-sikit sudahlah. Dia ngam-ngam 60-70 ni tak Tapi menyesal. kalau panjang umur tapi tetap muda gitu kan ya fisiknya, oke lah ya. Tapi kalau panjang umur tua gitu guys, ngerepotin orang, nyusahin orang gitu, sudah sakit-sakitan gitu kan, mending mati aja kalau aku. Kalau aku sih mending ya seumuran 70 lah, udahlah, selesai lah, jangan panjang-panjang lah. Terlalu panjang banyak merepotkan orang sekitar kita nanti guys. Menyusah ke orang sangat. Dalam agama boleh atau tidak kita minta panjang umur? Nanti kita akan terangkan kemudian. Hadirin hadirat sekalian, yang mustahab umur satu perkara yang besar dan akan ditanya di hari akhirat. Nabi bercerita kepada Ibnu Mas'ud, la tazulu qadam ibn Adam yaumal qiyamah min inda rabbih hatta yus'al an khamsin. Kaki anak Adam tak akan bergerak di hadapan Tuhannya selagi dia tidak ditanya 5 perkara. An umurihi fima afnah. Nombor 1 sekali Tuhan tanya umur dia. Apa digunakan untuk sepanjang umur je. Jadi kalau umur tu terlampau panjang, lamalah soal siasat. Dosanya juga banyak. Kita ke airport kalau migration tanya panjang, boring juga. Oh panjang betul soalan dia. Macam kita ni bersalah sangat. Betul. Custom tanya panjang, cek kotak, cek barang, kita pun boring juga. Sama di hari akhirat, panjang umur banyak soalan. Banyak soal. Awak buat apa, lepas pencen buat apa, gini-gini, masuk pertandingan menyanyi, semua dia tanya satu-satu. Masuk Satu-satu pertandingan detik nak menyanyi. jawab. Yang kedua, wa an syababihi fima ablah. Masa muda engkau habiskan untuk apa? Pun umur juga. Yang ketiga, wa malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu. Dia tanya pula harta kita, dari mana engkau dapat, ke mana engkau belanjakan. Dia macam audit jugalah, mana mari mana keluar. Dan yang kelima,
wa maza amila fima alima, ilmu yang kau dapat, apa yang kau buat dengan ilmu itu, amalkan ataupun tidak. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. 2 perkara daripada 5 soalan adalah umur. Oke. Indo React. Nah, itu dia tadi ya ceramah Ustadz Barlisah tentang umur, guys. Orang-orang yang berumur panjang gitu kan. Kalau Nabi Muhammad bilang sendiri kalau umatnya itu average-nya itu 60 sampai 70 umurnya. Tapi memang ada beberapa orang yang di atas 100 gitu ya umurnya. Di atas 110. Kalau di kampungku itu ada beberapa orang tua gitu yang ya 100 ke atas lah ya, mungkin 110 ke atas atau mungkin 110 ke bawah, aku lupa ingat, tapi 100 ke atas lah umurnya. Tuh ada beberapa orang, guys, nggak cuma satu, cuma karena dia duduk di kampung aja gitu kan ya, jadi orang ya nggak ada recordnya gitu kan ya, nggak ada yang mendata atau ada book of record ke kampung aku gitu kan, nggak ada, guys. Cuma orang-orang sekitarnya aja yang tahu bahwa umurnya panjang segini gitu kan ya. Tapi sekarang kayaknya nggak ada lagi deh, sudah meninggal semua. Terakhir aku pulang kampung waktu itu sudah meninggal semua, kayaknya yang tua-tua itu sudah meninggal semua, guys. Cuma ya itu umurnya memang panjang banget ya. Ya itu kalau aku sih misalnya ini, guys ya, kalau aku dikasih umur panjang ya aku kalau fisiknya tetap muda kayak gini ya oke-oke aja. Cuman kalau fisiknya sudah tua nanti kan pasti menyusahkan orang-orang sekitar kita, anak kita atau keluarga kita gitu kan, pasti sakit-sakitan dan lain-lain macam kan. Kita sudah bergeraknya juga sudah terbatas gitu. Ya pasti menyusahkan, mending nggak usah panjang-panjang umur ya. Kalau fisiknya juga nggak kuat gitu kan. Tapi pasti ada orang yang merasa pengen umur panjang ya, banyak juga orang yang merasa pengen umur panjang. Kalau kalian gimana, guys? Komentar di bawah, guys ya. Mau umur panjang apa pendek, guys? Bukan doa, ini komentar aja ya. Jadi nanti kita tengok lagi ya ceramah Ustadz yang best-best lainnya dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indo React TV. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.